sebelum kita memulai kebaktian kita, kita berdoa di bagasar rohat tabi. Amin. Tapukama partanyangata marede mahita. Tondiki Sanami Jobus Yesusi Amusudi Megemai Silas rohaku mondaki Sorami Tiki Tunjumang Yesus Tuhaki Todi nama Ngajaria Terbaik marmas di roha Sorami Tiki Tunjumang Yesus Tuhaki Di haholong darohaki Tuna saboy bemagui Matalado manatapang Mingulatu mangihona Sorami Tiki Tunjumang Yesus Tuhaki Todi nama Ngajaria Terbaik marlas di roha Sorami Tiki Tunjumang Yesus Tuhaki Mari hite-hite guarni debata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni to di perbadian itu mau palangi dohot tanoon amin songonon di dok Tuhan Yesus yang gopoda na diahu dang ahu na punasa poda na marsuru ahu doi Mula dong manang isi nama bahin lomoni rohani amai boton nido taringut tu podai manang nasiat dibatai manang nahu hataku nisian roha-rohaku sendiri songoni dok na tersurati akabatangaik na mangulu doma baur sian pamatang nina porsia diaku haleluya martang yang mahita Ali Tuhan di bata asi maroham di hami aidang tarbahin hami mabahin manang aha monosoho dengan nami di bahini saya lehon madihami roha banua gijang asa tahu hamin di manibangi dohot mangulahon lomoni roham saya dongani mahami asamian hami di bagasan ho dohot di bagasan hatam marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tabigima epistel trupuk dihita di borginom imana tersurat bijak kubus tolu mamukka maisian ayat 10 tolu satu ayat 10 alu tajahama marsikat soring habisuhon nasian gicang ise hamuna bisuk jalana patas marroha syedenggan ni parangena ma di patari dahun ibana akaulauna marhite-hite halabohon ni habisuhon
puji hamu dirimu orang-orang sitongan uhud margatus. Dadai habisuhon narosian gijang nasiat tano doi sian rohani jolma sian sibolis. Alai yang gua habisuhon nasian gijangi sadok nabotor doi olo mardame labok pangului gok asini roha dohot parbui hadengganon dau sian hagangguon nang pangasion. Pelat nima sahatna martua dona tumangihon hatani di bata jala nau peopsa. Amin. Marede hita. Martang yang mahita, ale Jehovah nahu sobahami, mariti Yesus Kristus Tuhan nami, nasai toktong mangudu tingulu nami, diakap artikian, di pasada hohami nuaing di bornginon, lautu mangihon hatam, setongos todim di porbadia, patorakon hatam itu rohanami, jala padame rohanami, asa sonang suharibu-ribu kami, tumangihon hatam. Mariti Yesus martangia kami, Tuho. Amin. Orasma di damang doho dainang, os rohanami di bagasan hahipason, hamuna saluhutna. Nuaeng nang tumangihon hatani de bata mahita di buku Parjamita bidu 2 dimulai mensian ayat 10 walu sahatu ayat 20 tolu tangi hokamuma di bagasan rohamuna. Jadi marbias-bias rohaku mida saluhut ulaon akka nahu hangaluton dihasianganon ala ikon tadi konokku doi dicolma narosian pudiku jala ise paboto-boto manang halak na pistar ibana manang halak na oto hape ibana doga be tuan disaluhut ulaon
akanahu hangaluton mardongan hapistaran di hasianganon lau salpu do hape nangi dungi marbalik marohaku naing marpadelian yan mida saluhut ulaon akanahu hangaluton di hasianganon ala huida sada jolma di bahid donian nasa hapistaranna parbinotoanna dohot hamaloonna mengaradoti ulaonna hape ikon tinggal hononna doi bahid jabar ni jolma na sodung marhangaluton alani alugu sabing do hape nangi jala hinamago gudang ayaha nama parsaulion ni jolma sian sude ulaonna doho sian dondam ni rohana taringot tu na hinangalutonna di hasianganon ari-ari ibana marhangaluton saleling dinguluna jala mardongan haje polon ulaonna nang bornginai dang marhasonangan rohana alogo sabinggo nangi. Aku membenci segala usaha yang kulakukan dengan jerih payah di bawah matahari, sebab aku harus meninggalkannya kepada orang yang datang sesudah aku. Dan siapakah yang mengetahui apakah orang itu berhikmat atau bodoh? Meskipun demikian, ia akan berkuasa atas segala usaha yang kulakukan di bawah matahari dengan jerih payah dan dengan mempergunakan hikmat. Ini pun sia-sia. Dengan demikian aku mulai putus asa terhadap segala usaha yang kulakukan dengan jerih payah di bawah matahari. Sebab kalau ada orang berlela-lela dengan hikmat, pengetahuan, dan kecakapan, maka ia harus meninggalkan kebahagiaannya kepada orang yang tidak berlela-lela untuk itu. Ini pun kesia-siaan dan kemalangan yang besar. Apakah faedahnya yang diperoleh manusia dari segala usaha yang dilakukannya dengan jerih payah di bawah matahari dan dari keinginan hatinya? Seluruh hidupnya penuh kesedihan dan pekerjaannya penuh kesusahan hati. Bahkan pada malam hari hatinya tidak tenteram. Ini pun sia-sia. Ido sahatna. Huriana hina holongan di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus. Sudedo hita ubotosa bahwa dangadong napasti. Di tonga-tonga ni Portibion. Banua gijang. Ido nahot. Jala kepastian holan di hata ni di bata. Kepastian holan di tuhat taido. Alai nang pe di boto jolma, torop do jolmai gabe mencantolkan dirina marhaposan di Portibion. Tujuan ningoluna gabe madabu ma tu material arta huaso dohot hasonangan yang sesaat. Ujungna gabe dipake maulauna ngoluna lao papuason akka hisap-hisap ni dagingna nang marhiti na mangulahon nasa ragam hajahaton. Artina ala hasonangan ni Portibion tujuan ni ngoluna, hasonangan ni Portibion na gabe target di ngoluna, gabe dilului ma na boy pasonang hagio ni dagingna. Manang ulaw na dinggan pay, manang naso ulaw na dinggap pay, manang jalan pintas pay.
dihalalkan sebagai cara karena sudah ada target di bagasan ngoluna. Dungi madabu ma tu pangalaho na hurang dinggan. Dauma holang ma dirina siat Tuhani lau susah mangoluna ala materi huaso ala ni pangalahona gabe iman na mga rajay mabayan dang marhasonangan. Amanginang marhite turpukon dipaingot masude jolma. Asa unang holan roha na diportibion dipikiri. Aladang manok tongon. Dang abadi on. Ada saat na. Adong do obas na. Jala didokon. Di buku parjamitaon ma bahwa memang di ngolu par tikian na di portibion gok hangaluton. Ima panidangion hapor siaw ni ibana di portibion gok hasusahan dan boleh dikatakan adalah portibion adalah merupakan penderitaan. Aladang tarlehon portibion hasonangan. Hola Tuhan ido. Holan hata ni debatado. Nama noktong. Molo taradoti hatana. Tapasahat ngolut tatu ibana secara totalitas di sido jupang lasniroha, di sido jupang nang hasonangan. Molosai tapal jonok tutuhani dapot tita ma sabam niroha. Alai molota paholang dirita siat Tuhani susama ngolutta. Amang inang do mutusido na pinasahat ni parjamita tuhita di partanyangata di bagasan Bornino. Ima na diguari sada halak na poso ni debata na margoar Raja Salomo na bisuk na memiliki hikmat gabe mamudai maibana mangajari maibana di punguan taringot tungolu portibion jala songo dia molo ditinggalhon portibion bersaksi maibana marpanidangion maibana molo sekilas memang hirana diela-ela dohita supaya jangan kerja keras alai molo tak simak apalagi tak sulikit marhite iman kepercayaan naneng dohononna ropaninan asa gabe marbisuk dohita menyikapi hidup ini alanido didok ibana ma nang pe humiliki do segala sesuatu raja doau terkenal doau yang memiliki kekuasaan nasangap doau jala sekaligus doau bekerja keras mangguruhon akka aha na di tonga-tonga ni portibion na ni ciptahon ni debata ni naibana dan memang tercapai do apa yang dia miliki. Segala sesuatunya kerja keras ni ibana di tonga-tonga ni ngoluna. Boy do tercapai. Itu mana adong orang bijak mengatakan alani habisuhon ni ibana gabe disimbol kodo simbol ni ibana tu burung raja wali ala memang jangkauannya jauh ke depan apa yang akan terjadi ke depannya. Jadi di mana simbol burung raja wali do simbol ni ibana. Di boto ibana aka ahan nang masa ke depannya. Alai aha mandaboy tabereng di balik ni kesuksesan ni ibana, di balik ni keberhasilan ni ibana, iman na boy tabereng di bagasan turpuk jamitatta di Bornino. Taringot tu hadirionna nangpe sada halak na memiliki kesuksesan ibana. Nangpe orang yang berhikmat
ibana, nabisuk ibana alai didok manaki. Dang marhasonangan ngoluna. Susah dong ngoluna, bahkan malam saat seharusnya beristirahat, alai tongdo susah ngoluna. Alani damang doho dainang adong ma dua hal naboi. Hubereng siat turpuko na berjolo adong kecemasan di ibana. Adong kekhawatiran biar rohana bahkan nasihat tu seakan-akan dia menjadi putus asa. Dia mai moloduk sidung ngoluk kosia pertibion tinggal honok kuma apa yang selama ini ku upayakan. Pasti saya tinggalkan raja, jabatan, kekuasaan, popularitas, kemewahan. Ai didok ibana ma ikoroma muse sian pudikku manggatihon Ima biar ni rohana, ima lomos ni rohana. Ido didok dison menjadi kekhawatiran di bagasan ngoluna. Boha musema akka generasi berikutna dung marujung ngolukon. Idok rohana mamuse apakah nanaeng roy nabi sukdo manang nao to. Satu si penatapan nibana. Molodung sudut ngolukon na manggatiho na posisiku di kerajaanku nabi sukdo manang nao to. Apakah dia yang berhikmat atau yang bodoh? Manang si habiari de batado. Alai manang nabi sukpei manang nao to pe ibana tongdo ido ibana ma. Nabi sukpei muse panggatiku nao to pe muse panggatiku tongdo nasal. Segala sesuatunya akan sia-sia. Adong do obasna. Nao to pe ibana gabe raja tongdo adong obasna. Naikon sia-sia. Dungi didok ibana mamuse apa yang kumiliki selama ini menjadi sia-sia. Salpudo hapenangi saluhutna. Alani molotaida di ayat berikutna di ayat 24 dangadong nadinggan di colma. Satu nasongoni ibana. Dangadong nadinggan. Tidak ada yang benar bagi manusia. Di ida ibana ma, di boto ibana ma, kekayaan, kehormatan, semua akan sia-sia bila tidak bersama-sama dengan Tuhan. Semuanya akan menjadi sia-sia bila tidak benar di hadapan Tuhan. Hidup kita akan menjadi susah. Molo dao hita, molo holang hita sian di bata. Gimana parjolo? Napaduahon sempat do dirajumi ibana diri purohana do hot tohonan harajaoni. Sama seperti Raja Saul kan, biarpun sudah saatnya mau pensiun, maunya kuwariskanlah ini kerajaan ini kepada Jonathan. Ala nama setaburu harajanon. Maunya janganlah lengser dari keluargaku. Diri puibana manoktong jabatani. HP adong do saat na pasahaton nai didok naking tu sudut nau poso. Ira jumi bana hot harajauni HP iko pasahaton na dui memang namanggatihon ibana rehabiam. Didok ibana ba berjeri-jeri bersusah payah huulahon setiap manogo satu sore HP name nikmati dang au. Bayako kamu mabolosongoni ropaninan. Alogo sa bingdo
na huhalo jahon na salilingon. Memang baik do memang bolosongon niya te. Apa bolo ni jaharo pani ngasa ni pahipu-hipu. Di sibagudal sinamoton. Hape tiba saatna dang iba na menikmati. Bahkan marsalpuan si pata aka partikiani. So dinikmati be ala memang kerja. Kerja alai memang ikut dinikmati do. Dangol memang molo di luas di batahita mararta, di luas di batahita punya sinadongan alai la soboi tanikmati. Kupikir majol manau dangol sia seluhna. Molo di luas do hita mararta, hape dang boy hita nikmati, justru orang lain yang menikmati. Hacik duda. Mungkin kiado tabereng jol mana songoni. Arong doro pani jol mana songoni. Ibain pesta pernikahan, dibain ulang tahun, dibain non. Dungi didok maro paninan, tuakan naniotang disi, silakan makan. Alai ditiup makan tang. Bah, naroh aku si tiup makan tang omar anda boya langon na naroh aku. Bah, dangol na yon. Ima. Hacit nai hapenang. Molo di loas sita mamora alai dang boy tanikmati hamora otai. Amanginang alani masai rikot marsiajar hita makamulatehon naung pinasahat ni dibata. Asa di bagasan sonang ni roha hita. Dong dojol boy mencapai beberapa hal di bagasan nguluin. Alai tidak ada rasa syukur. Dang sidok mauliate, dang dirajumi itu adalah pemberian Tuhan. Alai dirajumi ibadah doi seakan-akan menjadi kebolehanna. Alai dong dojol sedikit yang dia peroleh. Alai disertai rasa syukur. Gabe mardame, marhadameon. Di bagasan ngoluna. Kupikir hadami ini do narumikot di ngoluta. Dang didok pasu-pasu nagodang. Pasu-pasu nagodang molo mararta ah. Dakya didok songoni. Ala didok do pasu-pasu nagodang ima roha nasonang. Belum tentu boilas ni roha nagodang artana. Sifat ada bodoh gabi mabaik kasusaan. Bodoh gabi manudal akayanakon. Bodoh gabi masih itipan aka yanakon tentang harta warisan. Alani buado asa gabi sonang saba meroha tung otik bei alai di bagasan lasni roha. Coba mengangkat muse di ayat 20. Bulaki muse molo pese songon na adong padelia di bagasan ngoluna latu dia anon juk salpu ngolukon alani suatu ngadong siak kita madok atau mak anggo salpu do babasa mai koloja mangula molo salpu do saluhutna amanginang na hubereng siat turpukon justru sebalik nado. Molo dilihat di batatu hita partikian kesempatan napas kehidupan. Lakukanlah pekerjaan yang baik. Mangulahon nadinggan maho. Ikon sedohonot tado. Ikon sai memehonot tado nadinggan. Tungrope ari sogot tungrope ari parpudi ikon ulahonot tado nadinggan. Dr. Martin Luther di Doksongonon, sekalipun saya tahu besok dunia ini akan hancur berkeping-keping, namun saya akan menanam apel.
Naneng dohonon naeng robe ajal ni hasil ngano mersogot ala iko mangula doaw, iko kerja keras doaw, ikon songoni manian. Halak Kristen, halak naporsea, unang marleba-leba, menedok pakai tikim saonari. Jadi boleh dok robani, hidup ini adalah sia-sia. Alogo sa bingdonin na. O magobaran ni hadirion ni jolma na binereng ni sangomo. Dang namadok nikmatilah hidup ini. Toh juga akan berakhir. Songon nani dok ni Epikurus. Mari kita makan dan minum sebab besok akan mati. Justru ikon sayulah honot tado nadengkan. Jala ikon bisuk nasian gijangido pakeota pangido otta sian debata jala laos ido topik ni minggutta tu minggu nanaing rodi dok habisuhon nasian gijang ma pangido hikmat yang dari atas habisuhon tentu habisuhon do boy mamilit nadinggan nahobar tulomo ni roha di debata jala laos ima mabaik kita gabe sonang rohatta jala marhadamean ngolutta manginang asa unang madele hita di sidue pardalanan ni ngolutta toktong mahita sidok mauliate jala tetap bersyukur selalu tadok di bagasan panidangion haporsiata madok bahwa Tuhan itu adalah baik. Hatani di bata mengalihon gogo doi di hita. Hatani di bata mengalihon hasonangat doi di hita. Muladong arta bukan merupakan suatu jaminan mabain sonang ngulutta. Nang sudei. Tabereng ma pengalaman ni si Salomo na di suraton. Di buku parjami tahun. Alai hidup di bagasan Tuhan penuh dengan sukacita. Laos paingoton hita maon. Hita songon natoras tuyanakon. Ahadon waing natasuaton. Ahadon waing natamemehon. Tuaka ianakon, tuaka sudut nauposo. Apakah kita wariskan harta duniawi, kekayaan, alai sotung gabe lupa hita mewariskan hata ni debata. Asasuan tanak di rohaniaka, ianak kota, gabe jolma na barbisuk nasida, gabe jolma na mamarhabiaran tu debata. Molo tasuan hatani di bata sedini mungkin tertanam main di bagasan rohani danaki. Totu jalo otama putih otama nadinggan sian poparata. Holan hatani di batado nahot jala holan hatani di batado na manoktong. Amen martangi yang mahita. Melate marohan nami diho ale Tuhan. Ngamar saringar hatam tu tonga-tonga nami. Na mangurupi hami mengatusi dia kapardalanan nami di Portibion. Asa unak kola di Portibion. Hulului hami. Alai luluan nami ma namar pardunguan tungulu partordion. Parbisuhi hami Tuhan. Asa gabe marbisuk kami Tuhan. Lao mangula-ulau nami. Laho manuaton hatami tak kasudut nau poso ay nasida do nagabi generasi penerus di tonga-tonga ni keluarga di tonga-tonga ni huria bahkan masa depan di tonga-tonga ni bangsa nami posorohan nami naikon urupan muhami songon natoras mangulahon hatam ala hatamido na manoktong rodi saliling nililingna ala yanggo kanda di Portibion nalaw salpudo adong do obasna adong gotikina
na ikon marujung marhite Yesus martangiak kami Tuhan. Amin. Marede Mahita. Martangyak kita oleh Tuhan nami di Bornginon Raphame Marsaur Mamujihong Manangihon Hatam Las Pasahatan Maritinang Pangiduan nami Elele nami sobba nami tua depan. Sudah ruas ni huriam, namangi hutan pertanyaan manang di bagas, manang di dia pena sidak. Dia keinganan do ulau nama ragami. Ramotanmu do nganammu do nasidak. Adong doi dopei. Nama nuruso nak kaulon na nang diborngin na hulumpe ditanggung jawab do di ulon nasida saya dihudus doi ang giatnya marhite-hite kaulon ni jadi pasu-pasu di nguluna las niroha las puji-puji tu depanmu di masa ada perstituan nami Pastitutuan ni akka ruas na huriam diragam nulon na aladong dinamangulod di bornginon ala sugo manuguti mo sa kemarludong na sida mga lui manorso nakka silon na
tong doi makirim nah niulan ni tangan dok pikiran ni majadi ali Tuhan buanon nami do titungadong akan amar sahih nuai nang liling di podoman na saya totong pakulingi keluarga kasih solhok na pe unang madili ale totong pasunggul ho turohana na totong do tangamu naguk asirohai mangalih gugu nang hamalu ngopeng proses itu tuh kami disi ala nang peak kadungan nami namang gopang kapanahi di pamatang na saya di bawah buan anggo sa sitong nanya tunga cik do dihaya cik do dihilala alai ko buanon na doi diak ka ulon na saya di pababuat doi nang tugari tapi manang tu dia penasida mula dong na loho di pamatang nai na manggo pangakapan ahit di bagasan huasom do pangidon nami li Tuhan porsias itu tudo kami bolokom mai aupom mai malumma margugu mahami dalam sadar ruas ni huriam nuaing amanami bisyahaan inangi boru sinagang na dirawat di rumah sakit PMC nuaing tungasi roham ali Tuhan akka para medis na mangulahon na malaksanakan tugas na sa pangubati dalam mumay mga leon hamalumone ikoporsiya do kami nang keluarga pe sa luhub na kupos rohana nang luas lilu molo pe kullu nasida mabuan manang madungani manang merawat liu gugur nasida papos rohana nang dia kana marsahidi pe Tuhan molo gali pamatang nalai hisar dotor dina totong ma dijuhog warmi ali Tuhan nami jala de batanay para si rohana sumurong maluma akan marsahidi Tuhan diaka ragam ni program di tengah-tengah ni huriam mulai sa tingkat-tingkat huria resort distrik nang hatau pape doh di hari tahun nak marsi tutu kami saluhu nak pakai muakan apa suami mangula marhubas mulai temarohan kami Tuhan ai di sudiak kainganan luat mulu sahur barita nauli mulu didengarkan di suarahu barita nauli jongjong doho disi atau jongjong doho di tonga-tonga nami mangapeho tanganmu na sumurungi oleh hati marohan nami Tuhan marsangak maho mar mulia maho sa ulo meneroham di bagasan Yesus Tuhan nami amin. Tapa penguma piliata marede
Mahita. Martangyang mahita tatangyak kon mapeleata tujolo ni debata. Ale debata amanami na di banua gicang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan. Dohok nasa uli basa nama uli utus. Hupasahatami masian na nilehon mi tuhami. Pelean nami tuho. Sajalo may gabe wapna khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaho parhasya kami peleanon. Pati bulhon harajon mu di tonga-tonga ni huriam. Dohok di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni sileon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rak martangyang mahita ditangyang alea manami. Sa pinarbadia maguarmu, sa romaha rajaonmu. Sa saot malomo ni roham di banotongon songon na di banua gicang. Lehon matuhamis dari onhongoluan siap hari. Sesa madosa nami songon panesa nami. Di dosa di dongan namar dosa tuhami. Una kami togiho tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Ayodo na punah harajaon. Doh tagogoon. Rodi hasangapon saleleng-leleng na. Amen. Asin rohani Tuhata Yesus Kristus. Holong ni rohani debata ama. Dot parsaoran ni di porbadia. Madongani hita saluhutna. Amen.
oras madihita sudi